8.5 lakh ni nini 5 lakh ni mane 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 manwi pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hadi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui twi rwgwi tai eno, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar wngkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano har se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogi rok obo no twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphaio bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani motwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh khalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khana wngnai hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, khali ano 12 lakh rwnai kok. Sera haino. Hingke oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang da. Omo hai borok. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni, hingke ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 manwi pore, ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hadi, ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui, ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui twi rwgwi tai eno, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar wngkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano har se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogi rok obo no twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphaio bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani motwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang bo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jaga no 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namanta. Hwnkhe kamya, bo khaiya, tini rong nai khana hwnwi se, ne tani July masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlang kha. Omo hai khe. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Sukrumoni. Borok khe wansana phalka chongjani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ache 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 hajar. Kuni rw hodi ani amono prothom 4 10 rwui ani je original rok kagoj potro pura sui bwrwi tleng ta. Sui tei tai kheno ete no tam nwng rang manwi ba. Nini o jaga no bwswk dorbar wngkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Nini ar se amo rok sida. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo malik ya wngwi tongo, hai bwrwi ya nwng nini jaga o thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai ni mang tong kiro obo no twi no, olo rang ri no. 1.5 lakh nang khai ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borok no media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang na phai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj kwnwi 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani ano 20 lakh phale ano 12 lakh rw, 12 lakh rwnai hinwi ekam ta. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khai tini rong nai khana wngna se, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh, abo 1.5 lakh khai twlang kha. Omo hai khe. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Sukrumoni. Borok khe wansana phalka chongjani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh mani ek borok ano kina rwkha do, oroni. Borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ache 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlai na ta. Sui tei rwgwi tai eno ete no tam nwng rang manwi ba. Jaga no bwswk do nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ang hache no. Haini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Haini mang tong kiro obo no twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nang khai ani nogo phai na bano. Borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka ta ani motwi problem wngnai, borokno media ni sarkar. Oro rang mamani ang mane 5.5 lakh mani, ano 8.5 lakh bo. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rana phai nini thani sungwa. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kini ang nogo thang, ang bara nogo thang. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang khe borok bwswk baksa sabo. Borok tei siya ta kini. Khoroknwi. Ano sao, ani kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh khaile ano 12 lakh rw. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namani. Kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khana wngnai hinwi se tei. Mane tam hinwi July masa namani. August, September, mane 4 mas ni kunu khobor de. Khobor nai. Ha? Khobor nai kagoj. Or Mongol Koloi. Borok kene. Borok nai kok. Kagoj khaiwi, ano 12 lakh rwnai. Jera hainai. Hingke oyang bo asuk lai, pura solution khai rwnai paini. Pairwnai hinwi 1.5 lakh abo da 1.5 lakh. Mai khoroksa. To yani party rok khe bokmani. Borok khe wansana phalka sojani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh ni 1 lakh bagano signar khado, oroni. Bone, hingke 4 lakh 10 mangkha ta. 4 lakh 10 mangmani pore, ang saka je aro thik ache, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano, tai baka gini tai 4 lakh 40 hajar. Amoni rw hodi, ani amono prothom 4 lakh 10 rwui, ani original document rok, kagoj potro soi guri ta. Soi guri, eno, ete no tam nung rang mangkha. No jaga no dorbar nini, nini 4 lakh mamani se nini kaham, ano har che no da. Ar se rok sai tongo da. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar abo. Malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai ni mang tongkiro abono twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphaio bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka ta ani motwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kini ang nogo thang, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo. Borok kini siya ta kini. Aro mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, nini o jaga ni 20 lakh khaile ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namani ta. Kagoj bo swlaimya, bo khaiya. Tini rong nai khana wngnai hinwi se tei. Mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Bo kene. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hingke oyang bo asuk lai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi. Pairwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang da. Omo hai khoroksa. Hingke uyani party rok khe bok sukro. Borok khe wansana phalka ni phone das. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh. 8.5 lakh ni nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano signa do. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mangkha ta. 4 lakh 10 mangmani pore ang saka je aro 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare. Tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Amoni rw hodi ani omo prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura soi guri tlai na ta. Soi te rwgwi tai eno, ete no tam nung rang mangkha. Nini o jaga no dorbar nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano har che no ta. Hai hini ar se omo rok sai tong ta. Nini bahut kaham nang se, nini o bwswk dorbar bo malik bo riya wngwi tong, nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongkiro abono twi no, olo rang riya wngwi no. lakh nangnai khe ani nogo phai naphiyo bara nogo. Buchana, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani amtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 nani kok. O saimano do, media rok bo sabo rang naphai nini thani, abo swngwa. Mongol Koloi, Rajesh Tripura ang nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta, kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj kwnwi 1.5 lakh khai, ani o jagani 20 lakh khaile ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj o swlaimaya, bo khaiya, tini rong nai khamna hinwi se tei, mane tam hinwi masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hingke oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai. Puyani party rok khe Bokto Sukrumoni. Borok khe wansana phalka rwnani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bani ano 8.5 lakh rwnani kok. Nini 5 lakh mani 1 lakh taka borok ano signar rwnani. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mangkha ta, 4 lakh 10 le, thik ase, aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hadi, ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui twi rwkhe tai, eno, ete no tamo nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar wngkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano har se no ta. Hai hini ar se omo hai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongkiro abono twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh na khai ani nogo phai naphiyo bara no. Buchana, borok sangbadik abo khe. Sakha ta ani amtwi problem wngkha hinwi, borok media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano sare nani kok. Mo saino do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngba. Mongol Koloi, Rajesh ni ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Boni siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jagani 20 lakh khaile ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj o swlaimaya, bo khe tong nai khe namang nani se. Mane tam hinwi July masa namani. July, October, October. Masa masa kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Kagoj khaiwi, ano 12 lakh rwnai. Jera haino. Hingke oyang bo achuklai salai, solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, abo da, 1.5 lakh da. Hingke oyani party rok khe Bokto Sukrumoni. Borok khe wansana phalka sojani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano signar kha do. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mangkha ta, 4 lakh 10 mangmani pore thik ase, aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hadi, ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui twi rwkhe tai, eno, ete tam nwng rang manthai. Nini o jaga no bwswk dorbar ni, nini sa mamani nini kwpal kaham, ano har se no ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini jaga bo thanai mang, thanai mangna. Hai hini mang tongkiro abono olo rang wngwi no. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphiyo bara nogo. Bujikhada, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total 5.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Saima media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nung ang ba thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jaga no 20 lakh phalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hwnkhe kagoj bo swlaimaya, bo khaiya, tini nai khana hinwi se tei, mane tam July, September, October, mane 4 mas wngkha. Khobor kwrwi. Sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hingke oyang bo achuklai salai pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, abo da, 1.5 lakh nangkha. Omo hai porja. Hingke party rok bokto sumani, borok khe wansa phalka songmani, Papon Das hinwi, salak bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh rwmani, 1 lakh rok ano segna rwkha do. Borok ni, hingke ano 4 lakh mankha ta, 4 lakh 10 man pore, ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bak bak ni tai 4 lakh 40 hajar. Omono rw hodi, ani omono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagojpotro pura soi bwrwi tina ta. Hingke tai kheno, ete no tamo nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano hai se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riyang tongo, hai riyang nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongki rok no tino, olo rang riyang wino. Nang khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sera, borok khe, bwsang mani abo khe. Ang sakha ta ani problem wng tongkha hinwi, borokno media bai tisakha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thang, ang nogo thangwi nao. Tripura Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga no 20 lakh phalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe nam. Kagoj swlaimaya bo khaiya, tini rok nam se tei, tam hinwi July namani. July, August, September, October, 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai ka? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi 12 lakh rwnai kok. Hainai. Hingke ang bo achuklai salai pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang da. Omo hai porja. Hingke uyani parok khe Bokto Subromoni. Bo khe wansa phalka songmani Papon. 10.5 lakh bai phal ano 8.5 lakh. 8.5 lakh ni nini 5 lakh mani 1 lakh borok ano segna kha do, oroni. Oroni, hingke ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 man pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare. Tai baki bak bak ni tai 4 lakh 40 hajar. Omono rw hodi, ani omono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagojpotro pura soi bwrwi tlaina ta. Soi tei rwkhe tai, eno, ete no tamo nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano hai se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riyang wng tongo, hai bo riyang nang nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongki rok obo no tino, olo rang riyang wngno. ani nogo phai bar. Kena, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka tani tei problem wng tongkha hinwi, ning tisar kata. Oro rang, mamani ang total, mane, 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok, bo sab sabo rang nai nini thani, abo swngba. Bole bai Rajesh Tripura kini ang nogo thang, bar nogo thangni nago. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo. Borok kini siya ta kini. Khorok ni. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani agan 20 lakh, 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namang da. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khana wngnai hinwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kene. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, khali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hingke oyang bo aswk lai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang da. Omo hai kok. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh rwmani, 1 lakh taka borok signar khe do, orono. Bone hingke ano 4 lakh 10 mangkha ta, 4 lakh 10 mangmani pore, ang saka je aro thik ase, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi, ani amono mo prothom 4 lakh 10 rwui, ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlai na ta. Sui tei rwgwi tai, tai no, eten no tani ba. Nini o jaga no bwswk dorkar nini, nini chai mani nini kwpal khana har che hino da. Hai hini ar se omo rok sai tongo da. Nini kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini ang na hai tanai na. Sera. Hai hini mang tong giro obo no twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nang nai ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka ta ani wngwi problem wngkha hinwi, borok no media ni wngwi tisa kha ta. Oro rang, mamani ang total, mane, sar mani, ano 8 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok, bo sai nini thani, abo ba. Moli bai, Rajesh Tripura, kini ang nogo thang, ang nogo thangni nago. Rajesh Tripura bai, Mongol Koloi. Hingke rang khe borok khorok bwswk baksa sabo. Borok kini siya ta, kini. Khorok ni. Ano sao, mane, kos khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ano 20 lakh, 12 lakh rwnai ko. Lakh rwnai hinwi ekhe na da. Hingke kagoj bo swlai bo khaiya. Ni rong nai khna wngnai hinwi se tei. Mane, tam hinwi July masa namani. July, August, September, October. Mane, 4 mas kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo kagoj. O Rajesh Tripura Mongol borok kene. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, khali ano 12 lakh rwnai kok. Sira, hingke bo aswk lai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh, abo da, 1.5 lakh hai tlang. Omo hai kok. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh rwmani, 1 lakh taka borok ano signar kha do, orono. Borok ni, hingke ano 4 lakh 10 mangkha ta, 4 lakh 10 mangmani pore, ang saka je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi, ani amono mo prothom 4 lakh 10 rwui, ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlai na ta. Sui tei rwgwi tai, tai no, eten no tam nung rang ma thaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar wngkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano har che hino da. Hai hini ar se omo rok sai tongo da. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tong giro obo no twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai nahio bara nogo. Bujikhana, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalni, ano 8.5 lakh nani. Mo haimano do, media rok bo sab sabo rang phalni thani. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jagani 20 lakh khale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang ta. Hingke kagoj bo swlaimaya, bo khaiya. Tini rong nai khana wngnai hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura, Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hingke oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang da. Omo hai porjak. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka sojani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni, hingke ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore, ang sakha je aro thik ache 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, baki bad baki ni rwkha tei 4 lakh 40 hajar. Oboni rwhadi, ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui, ani je original document rok, kagoj potro pura sui rwi tlaina, sui tei rwi tei, eno, ete no tam nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar nini, nini mamani se nini kwpal kaham, ana harche. Hai hini harche mo rok sala. Nini bahut kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo yang hai bo riya nang, nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogir obo, ino holo rang riya wino. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Bujikhana, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh nani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo sma. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jagani 20 lakh khale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang ta. Hingke kagoj bo swlaimaya, bo khaiya. Tini rong nai khana se tei, mane tam hwnwi July mani. July, August, September, mane 4 mas kunu khobor kwrwi. Sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai? O Rajesh Tripura, Mongol borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hinwi. Hingke oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang da. Omo hai porjak. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka jani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh. Nini 5 lakh mani 1 lakh borok ano segna do, oroni. Hingke ano 4 lakh 10 ma, 4 lakh 10 ma pore, ang sakha je aro thik ache 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare. Tai baki bad baki ni tei 4 lakh 40 hajar. Oboni rwhadi, ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui, ani je original document rok, kagoj potro pura sui rwi tlaina ta. Sui tei rwi tai, eno, ete no tam nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar wngkha nini. Nini 4 lakh se nini kwpal kaham, ana harche hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogiro obo no tino, holo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khlai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Bujikhada, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani motwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thango, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta, kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jagani 20 lakh phalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namanda. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai kha namna hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hingke oyang bo achuklai salai pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai porjak. Hingke oyani party rok khe Bokto Sukrumoni. Borok khe wansana phalka sojani Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwgwi tai, taino, ete no tam nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Hai hini harche omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogiro obono twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khlai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Bujikhada, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani motwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thango, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta, kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jagani 20 lakh phalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namanda. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai kha namanda tei, mane tam hinwi July masa namani. July, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi hali ano lang kok. Jera hainai. Hingke oyang bo achuklai salai pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai porjak. Hingke oyani party rok khe Bokto Sukrumoni. Borok khe wansana phalka sojani Papon Das hinwi. 10.5 phalmani ano 8.5 lakh rwnai kok. 8.5 lakh ni, 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 makha, 4 lakh 10 mamre. Ang sakha je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwgwi tai, taino, ete no tam nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano hache hino ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar bo malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya, nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Aini mang dogi rok abono twino holo rang riya wngwino. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khana wngnai hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hingke oyang bo achuklai salai pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang kha. Omo hai borok. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, borok ni hingke ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ache 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bak bak ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwgwi tai, taino, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogi rok abono twino, holo rang riya wngwino. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khana wngnai hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hingke oyang bo achuklai salai pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang kha. Omo hai borok. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui tei rwkhe tai no, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano hai se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogiro obono twi no holo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nang khai ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang na phai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jaga no 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namanda. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khana wngnai hwnwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hai nai. Hwnkhe oyang bo aswk lai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi. Pairwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang da. Omo hai porja. Hwnkhe uyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka chongjani Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui tei rwkhe tai no, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano hai se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogiro obono twi no holo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nang khai ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang na phai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jagani 20 lakh khaile ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai kha namang hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai borok. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borokni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no rwkha tai 4 lakh 40 hajar. Omono rw di, ani omono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui tei rwkhe tai, taino, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga o thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongkiro obono tino, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangna khe ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jagani 20 lakh khaile ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai kha namang hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai borok. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borokni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no rwkha tai 4 lakh 40 hajar. Omono rw di, ani omono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui tei rwkhe tai, taino, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga o thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongkiro obono tino, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Buchena, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani motwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngkha. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jagani 20 lakh khalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namung ta. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khe namung hinwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai porjak. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 manmani pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rwhordi, ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwgwi tai khaina. Ete no tamo nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham. Ano har se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se nini o bwswk dorbar obo. Malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogiro abono twi no holo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Buchena, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani motwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngkha. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jagani 20 lakh khalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namung ta. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khe namung hinwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai porjak. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 manmani pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rwhordi, ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwgwi tai khaina. Ete no tamo nwng rang manthaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham. Ano har se hino ta. Hai hwnwi ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini jaga o thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hwnwi mang tongphiro obono twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jaga ni 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namung da. Hwnkhe kagoj bo swlaimaya, bo khaiya, tini rong nai kha namung hwnwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Sera hai nai. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang kha. Omo hai borok. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka sojani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni, hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore, ang sakha je aro thik ache, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi, ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwkhe tai, taino, ete no tam nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harse hino ta. Hai hini harse omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nang se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nang nini jaga o thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongphiro obono twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jaga ni 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namung da. Hwnkhe kagoj bo swlaimaya, bo khaiya, tini rong nai kha namung hwnwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Sera hai nai. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang kha. Omo hai borok. Hingke uyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka chongjani Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwmani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 man pore ang saka je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui de rwgwi tai eno ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham ano harche hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogi rok abono twi no olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh khaile ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe naman da. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khe naman hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hai nai. Hingke oyang bo aswk lai salai pura solution khai rwnai painai hinwi. Pairwnai hinwi 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang da. Omo hai borok. Hingke uyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka chongjani Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 man pore ang saka je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui de rwgwi tai eno ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham ano harche hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogi rok abono twi no olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka ta ani mtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kini ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kini siya ta kini. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh khalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj o swlaimya, bo khaiya, tini rong nai kha namang hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kini. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hingke oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang kha. Omo hai borok. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka sojani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwmani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 manmani pore ang sakha je aro thik ache 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui tei rwkhe tai, taino, ete no tam nwng rang mankhaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano hai se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogiro obo tino olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nang khai ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kini ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kini siya ta kini. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh khalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang da. Hingke kagoj o swlaimya, bo khaiya, tini rong nai kha namang hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kini. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hainai. Hingke oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang kha. Omo hai borok. Hingke oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka sojani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh ni mani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 manmani pore ang sakha je aro thik ache 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi tlaina ta. Sui tei rwkhe tai, taino, ete no tam nwng rang mankhaiba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano hai se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang dogiro obo no tino, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphaio bara nogo. Sene, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani amtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang, mamani ang total, mane, 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok, bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kwnwi siya ta, kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jagani 20 lakh phalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang ta. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khe namang hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang kha. Omo hai phalsa. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, orono. Borokni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no rwkha tai 4 lakh 40 hajar. Omono rw hodi, ani omono mo prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi khlaina ta. Sui tei rwgwi tai khlaina. Tei tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Hai hini harche omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo malik bo rwya wngwi tongo, hai bo rwya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongkiro obono twi no, olo rang rwya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khe ani nogo phai naphaio bara nogo. Sene, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani amtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang, mamani ang total, mane, 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok, bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kwnwi siya ta, kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jagani 20 lakh phalai ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang ta. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khe namang hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai twlang kha. Omo hai phalsa. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das hinwi. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, orono. Borokni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang sakha je aro thik ase, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki no rwkha tai 4 lakh 40 hajar. Omono rw hodi, ani omono mo prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui bwrwi khlaina ta. Sui tei rwgwi tai khlaina. Tei tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Hai hwnwi ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hwnwi mang tongphiro obono twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani amtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngkha. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kwnwi siya ta, kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jaga ni 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namanda. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khe namna hwnwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, phalwi ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai khe. Hwnkhe oyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani, Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni, nini 5 lakh rwmani, 1 lakh taka borok ano segna rwkha do, oroni. Borok ni, hwnkhe ano 4 lakh 10 mankha ta, 4 lakh 10 manmani pore, ang sakha je aro thik ache, 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hodi, ani amono mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Sui tei rwgwi tai, eno, ete no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar wngkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham, ano harche hino ta. Hai hwnwi ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se, nini o bwswk dorbar obo, malik bo riya wngwi tongo, hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna, hai thanai mangna. Sera. Hai hwnwi mang tongphiro obono twi no, olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nangnai khai ani nogo phai naphiyo bara nogo. Sene, borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang sakha ta ani amtwi problem wng tongkha hinwi, borokno media ni wngwi tisarkha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngkha. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hwnkhe o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kwnwi siya ta, kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hwnkhe, ani o jaga ni 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namanda. Hwnkhe kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khe namna hwnwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, phalwi ano 12 lakh rwnai kok. Jera haino. Hwnkhe oyang bo achuklai salai, pura solution khai rwnai painai hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh khai twlangkha da. Omo hai khe. Hingke uyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rimani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mangkha ta. 4 lakh 10 mangmani pore ang saka je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare. Tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok kagoj potro pura sui guri tlai na ta. Sui tei rwgwi tai no tei no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham ano har se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongkiro obono twi no olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nang khe ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kwnwi ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koli. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kwnwi siya ta kwnwi. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh phale ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namang ta. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini rong nai kha namang hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas wngkha, kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koli. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Jera hai nai. Hingke oyang bo aswk lai salai, pura solution khai rwnai paini hinwi, pai rwnai hinwi, 1.5 lakh abo da, 1.5 lakh hai tlang da. Omo hai porjak. Hingke uyani party rok khe Bokto Subromoni. Borok khe wansana phalka songani Papon Das ni. 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rimani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hingke ano 4 lakh 10 mangkha ta. 4 lakh 10 mangmani pore ang saka je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare. Tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Omoni rw hodi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok kagoj potro pura sui guri tlai na ta. Sui tei rwgwi tai no tei no tamo nwng rang manthai ba. Nini o jaga no bwswk dorbar rwkha nini, nini 4 lakh mamani se nini kwpal kaham ano har se hino ta. Hai hini ar se omo rok sai tongo ta. Nini bahut kwpal kaham nwng se nini o bwswk dorbar obo malik bo riya wngwi tongo hai bo riya nwng nini jaga bo thanai mangna hai thanai mangna. Sera. Hai hini mang tongkiro obono twi no olo rang riya wngwi no. 1.5 lakh nang khe ani nogo phai na phiyo bara nogo. Sene borok khe, borok sangbadik abo khe. Ang saka ta ani mungtwi problem wng tongkha hinwi borokno media ni wngwi tisar kha ta. Oro rang mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani abo swngo ang. Mongol Koli bai Rajesh Tripura kini ang nogo thangwi, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sa bo? Borok kini siya ta kini. Khoroknwi. Ano sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh khaile ano 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hinwi ekhe namon da. Hingke kagoj bo swlaimya, bo khaiya, tini kwrwng nai khe namon hinwi se tei, mane tam hinwi July masa namani, July, August, September, October, mane 4 mas wngkha kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol.